Yeah. A hi na mamukela kambe ka Masi na Xitsonga Analyst Channel. Tanihileswi mi swi vonaka n'wina ndhawu mi nga mi kha mi yi tiva. Hi le tsanini. So topic of course ta khelo la hi Ben Mayengani kahle ku in overall I think yena a nga ta kha dominator, and then from there I think that hi katsa na Papa Harlani, maybe hi nga vheti hi sungule hi yona kahle Papa Harlani, and then in overall hi ta hi hlaya even other general matters loko swo fika swi nghenelela kwala hi nga tlhela hi hi swona. I think xa best hi nga vheti hi sungula hi Papa Harlani. Tanihileswi mi nga swi twa nga vuya ku huma that track ya Papa Harlani featuring I mean like ya Gonde Boy featuring Papa Harlani. Na ku lwala ntiso mina I was impressed. Track leyi ku lwala ntiso yi fambe kahle ngopfu, and I'm sure ku vo tala a hi ri sure ku hayi va Papa Harlani xi fike xi rhoketela i Salani the producer hi loko se swi herini hi swona. However guys, a ku lwala ntiso Dman xi ni prove wrong, ni sure ku na vo tala xi ta xi mi prove wrong leswi nga swi endla. Track leyi yi bini swinene, Papa Harlani xi vuye ku vuya. Track leyi ya Belo leyi sasekini swinene, yi biwile ku lwala ntiso, yi biwile that track. A hi xihundla sweswo, i hit. Ni vona ku ni tla ti-votes la ka channel la vo tala mi vhotile ngopfu yona ku kombisa ku hi yona mi fambaka na yona. A ni lwa swilo swo civa mina, vo tala mi fike mi kombisa ku mi famba na that track ku kombisa ku xi tirheni xi yisa lexiyana xona, xi tirheni swinene. Mhaka yona mhaka leyiwa. So ni ngo vula tano ku hayi congratulations to Papa Harlani ku va ya ha ri kona ku kombisa ku talenta yo va kona. Talenta yona a yi nga khomangi hi producer, a ni ku leswi mi kuma ku talenta ya munhu yi khome hi producer. So swi komba ka Papa Harlani swi clear ku talenta ya yona a yi nga khomangi hi producer, ku va yi koti ku va yi tlhela ya tirhisana na a different producer, yi tlhela yi tirhisana na a different artist, mara swilo swi tlhela swi fika swi famba kahle. Mhaka yona mhaka leyi, so hi nga vula tano ku congratulations to him. I tirheni swinene. So tanihileswi mi swi vona ku loko hi endla the previous vlog a yi nga se hela this garage, se swi tlhela ku se yi herile. And then se hi vuya ka mhaka ya Ben Mayengani the president. So previous a hi endle a video, so a ni kha ni hlaya ti-comments, ni kha ni cheka ku swi famba yini ku sala yini in relation to his politics of course. So before hi nga eka leswin'wana, leswi ni nga fika ni swi vona laha i ku various people va kha va kombisa ku yin'wana ya ti-reasons ti nga endla ku va nga vhoti hi yaleyo a nga la ku performa na hosi ngo Miss the Post. Mhaka yona mhaka leyiwa. So as an advice to murhangaphandla Ben Mayengani the president, since ti loko ti elections ta local elections sweswi hambi 2026, swi ti komba na ku option a ni vuli ku yi nga hetela yi tirheni. Option leyi to some extent yi nga hetelela ku va yi pfune even furthermore ku ti komba ku ri yona yaleyo yi kota ku yi performa na Mr Post ka same event. Hi leyi ni nga vona yi va yi kha yi vuyelela ngopfu yaleyo. A swi bohi vhele mara ku va suggestion based on leswi ni nga swi vona mina. So a swi vuli ku va fika va endla peace ka music vhele music ku nga continue beef yi va kona hi issue sweswo hi ku vona ka mina leswi ni swi vonisaka swona, mara laha swi nga lunghiziwi a ku na need yo va fika va unite. There is no reason to unite ku ta ku nga ri unity sweswo, ku va ku va performa ndhawu yin'we. Reason yo ku ta ku nga ri unity because still if va ha lava ku va endla music wa vona leswi va swi lavisaka swona, they can still continue va endla music sweswi va swi lavisaka swona. Loko ku va na beef continue ya mahlweni. Ma vona mhaka leyi. So mhaka leyi ya performance yi ve na challenge yo loko vanhu va kha va hlamusela va kombisa ku swi vula ku nga vuya ti-shutdown ka ti-events and stuff like that. Leswi ni nga vona vanhu va kha va kombisa sweswo. So in that case loko swo va swi feyirini a hi twanani kahle. Loko vo ringeta swi feyila yes hi kona va nga swi tshikaka. So as Master T leswi ni nga swi vula ku suggestion ya mina ku nga va ku a va ringeti, a va zama ivi va vona ku a swi endli na. So loko swo fika swi feyila swo va kota ku va performa swin'we ka a same event, hi kona hi nga pfumelaka ku hayi swi tsandzini and a ku na need yo swi continue swi ya mahlweni. So hi yona proposal ya mina yaleyo ku a va zami hi vona hi swona ku if they perform
at the same event ku ta va na ti-violence na if ku va na ti-violence hi nga swi twisa ku ha swo fila they tried kwala ni issue sa ko defense issue a ku nga ha ri vona ma yi kumeka na mhaka leyiwa hi leswi ni nga swi vurisaka swona sweswo they can try if swi feyila yes hi kona hi nga pfumelaka ku swi khanseliwa once ma yi kumeka na mhaka leyiwa hi tlhela hi veka ya mati tanihi sweswi master T a nga vula mina ni vule khale guys ku mhaka leyi ya mati leyi it's still going to fail ende leswi a ni vurisa hi ku hi va ni kha ni swi vona ku damu ra ha mati ra Stekerville ha ri sungula ni kha ni swi vula sweswo ma yi vona mhaka leyi ha ri sungula so the issue ya damu leriya guys i ku hi ku voka mina ni swi langutiseni I believe ku ri ku nga kha ku hume timali to karhi kusuka ka ZZ a nyika vandla ro karhi ri tiva ku vhele because if a wu nga ri yale case i nge swi ve easy swinene ku hi resolve mhaka leyi ya mati because i yo pfala ti-streams i nge swi pfuriwi simple ivi damu ra hina ri Stekerville or ra Middle Thaba dam sweswiya ri kota ku va ri receive mati mara still sweswi hi vula loko a ri za ri pfuriwi ma yi na mhaka leyi henhla hina vo master T a ve hi kha hi phusha like at least loko ri hi teke mirhangaphandle it means hi ta va hi kha hi kuma ti-balls for now ma vona mhaka leyi so sweswo i swilo leswi swi nga na low chance swi humelela hi ku lala ntiyiso swi na low chance swi na low chance ende swin'wana sweswo leswi a swi kha swi hlamarisa i ku mhani nga ha twisi ku why mi kuma ku hisa hi tirha haleni ngopfu vo Giyani no Malamulele still hi va ha votela vandla leriwa ri nga ri ku hindleleni ka nchumu a swi nga ri ku ni twisiseni na ni nga ri ku swi twisiseni at all mara a redzi swi humelerini there is nothing much we can do about that ma yi vona mhaka leyi kambe i yini swin'wana a ni lawula leswiwana laha a ha lawula mhaka ti-local elections na ya sa a na ha lawula leswiwana swo I believe ku loko yi ku 2026 se vanhu va ta va pfuleke matihlo because mhaka yo mati ya fika laha yi low so if ma ri ku feyileni vanhu va kha va swona ku something is failing and na tiboholi teto ku na low chance yo mi ti kuma from other parties why hi nga continue hi votela mirhangaphandle ma yi kuma so after loko ni proposini ku at least a va zami ku va performa at same events ma yi vona mhaka leyi so mhaka ya unity already a hi vula leyi yona ka yin'wana ti-previous videos ku hi ku twisisa ka mina ku unity a yi le ku tirheni if unity a yi tirha ni hlamuserini ku hi nge ti-party to fana na Ximoko to ka ti nga ri connected na Benny Mayengani ti hetele ti tirheni swinene a ni hlamuserini already sweswo ku va e summary tanihi sweswi hi swi vula ka vlog ku va e summary ku i nge ti ndlini ti tele na va AL yaleyo challenge mirhangaphandle i nga na yo yi humelerini swinene if hi mpela a ku ri mhaka ngopfu ya unity i nge vanhu va vhotela tona mara ti feri na tona ma vona mhaka leyi so it's not all about unity yeah i ku va vanhu va teka choice ya straight va endla swilo swa straight hi ku unita ku hala nga ta swi kota ku hava munhu a nga ta swi kota sweswo ende ku hava leswi Benny Mayengani a nga xi endlaku ku ri ku va na unity kokwani vanhu va kha vulavula ku hava leswi a nga ta xi endla ma vona mhaka leyi ende loko mina ni langutise ni tshame hansi leswi nga fika swi hi affecta i ku va vanhu va fike va vhotela ngopfu ANC ka sayiti ra Giyani na Malamulele hi swona swi nga hi affecta because I think a ku ri na enough votes guys loko ku ri ka hala still ku tlhe ku fika ku wina party leyi a yi nga ri ku va nyikeni ka mati va luzisa leyi nga fika yi va borhela mati AADP swi vula swo tala guys va yi fika va yi ka number 3 swi vula swo tala sweswo loko a ku ri mhaka ya unity nge va n'wi voterini imagine guys yi yisela vanhu xo karhi va tlhela va nga voti a swi nga make sense so in overall hi leswi ni swi kombisaka swona sweswo ku in summary a va zama ku va performa at same events if swi feyira va nga swi tshika swi ta swi ri beyond their control and then hi tlhela hi congratulate na Papa Rilana of course ku va yi kombisini ku hayi
power ya yona a yi nga ri ka producer, power ya yona yi le ka yona n'winyi. Swi kahle leswi acknowledge naswona, so congratulations to him in that regard. Nakona mhaka leyi so 2026 tanihi sweswi hi vulaka a hi zamini ku tisa mi rhanga phambili, because ni vona ku mhaka leyi ya ZZ2 hi ku ka mina yi ta tika swinene, because loko ku ri hi mpela ku nga ku hume timali to karhi, that money yi fike yi tlherisiwa first, yi fike yi tlherisiwa first. Nakona mhaka leyi i mhaka yo tika, mina loko se ni languta i mhaka yo tika yaleyo ya ti-streams yaleyo yi ta tika swinene, because a na yena mi kuma ku ZZ yi le ka business, is a businessman, i va ri ku benefiteni from that water, kota ku cheleta swimilani. So loko ze ku va ku na agreement yo swi pfumela swi pfariwa, ku va ku ri problem yikulukumba swinene. Ma vona mhaka leyi, ende swi ni hlamarisaka ku na vo Papa Penny va swi tiva, ende swi komba ingaku va close nyana na vanhu vo fana vo ZZ. So loko ni ze ku va vona siku rin'wana va ri vambirhi nyana, mara a va swi address na vona. Ma vona mhaka leyi, a va le ku swi addresseni at all, kumbe ku na xo karhi, kumbe swi endla ku na xo karhi, because a va ta swi address hi ku vona ka mina if a va swi vona ku case yaleyo. Loko lomu hi hundza bridge ro giya mi nge kumi nchumu guys, khale a ku va ku na mati yo hlaya, mara sweswiwa if mo fika mi hundza laha mi nge kumi nchumu, because swi clear sweswo ku mati yo blokiwa. I think hi vulavurini la in overall a ku va ku va hi tisa suggestion leyi n'wina vo tala mi nga fika mi khomenta hi yona, ku hi yona yi nga mi affecta ku va mi nga vote ku hi le ka previous video leyi nga yi endla. So yeah, hopefully va ta swi ringeta, loko swi feyila guys swi ta swi ri beyond their control. Loko va fika swi endla vanhu va fika va meka sure ku a va fiki va ndla hansi ka ti-event, because kwalano hi ya blame vona vanhu if swo fika swi feyila in that man. Ma yi kumela na mhaka leyiwa, so hopefully mhaka yi twarini. Yeah, hi leswo swi helerile hi leswo.